Ua cas muab diav no mas tsis faj faj muag na mas. Nej qhov deb deb tuaj faj faj muag na mas, ntshai nej tus tshaib tshaib plab. Tos tab nej twb tuaj tsis muaj me tus me nyuam qaib kev ntes los tua noj, niag lam noj ua dov di xwb ces ntshe nej tus noj tsis tso plab mas. Ua li laj haj niam hais os, tos tab nej twb tuaj los tsis muaj me kav zoo zaub tais mas, ntshe nej tshaib tshaib plab os. Rau rau siab noj ces noj kom tso mas, niag mom muaj ntau ces noj tsis txais kom tso. Nqaij thiab mom muaj ntau, tiam sis cov niag nqaij kov xwb ces nej lam txais nej noj mas. Nyias noj nyias tis tas na ub tsis pom. Me ntxawg, tsis muaj hauj lwm ces lug tsev mas. Lug tsev os. Mej yug tau mej los mej muab kuv tso pov tseg. Mej ib tug me nyob ib qho es kuv ncu mej os. Koj mas tsis hu xov tooj nug kuv moo kag me tub. Nws tsis muaj leej twg paab koj kuv pub qab, nws tsis muaj leej twg paab kuv rua ib teg zaub npua. Tus me tub ntxawg, kuv los ncu ncu koj. Hnub twg kuv txuj sab tus kuv mam hnov qab mej, kuv tsis ncu qab ncu mej os me ntxawg.